Handaknya apa nang ditakdirkannya. Maka Allah memberi petunjuk ila ma qaddarahu, kepada sesuatu nang sudah ditakdirkan itu, ada nang baik, ada nang kada baik. Walladzi akhrajal mar'a ambatash usba. Dan Allah Ta'ala nang menumbuhakan akan rumput. Faja'alahu ba'dal khadrah ghutsaan jafan hasyima. Allah jadikan rumput itu sesudah hijau lalu menjadi basah dan karing. Ahwa aswada yabisa, nya hirang pulang, ya kah? Lagi napa karing. Sanuqri'uka al-Qur'ana fala tansa ma taqra'uh. Maka kami akan membacaakan Quran itu kepada engkau. Maka engkau kada lagi lupa akan dia. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah dijanjikan Tuhan. Sesudah Jibril membacakan, Nabi hafal sampai ka mati, kada bisa lagi kada ingat. Nabi, amun kita basalang membuliki dulu, mun tidak bisa kada ingat lagi. Mun kada rajin buliki, Nabi kada. Nah, sanuqri'uka fala tansa. Baca sanuqri'uka fala tansa, taguk liur. Illa ma sya Allah, kecuali apa nang dikehendaki Tuhan, an tansa, supaya jangan ingat lagi Nabi. Dimapa? Binaskhi tilawatihi, lamun bacaannya sudah dinasakh, kada ingat lagi Nabi. Wa hukmihi mintu jua. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yajharu bil qiraah. Rasulullah asalnya, nah, banyaring membaca, ma'a qiraati Jibril, baimbah. Kalau Jibril membacakan, Nabi umpat jua menggiring. Banyaring menggiringnya nah. Kenapa? Karena takutan kalau pina kada ingat. Jadi diiringakan sambil. Amun menggiringakan tu ada kalu suara nang murid, suara murid tak ada kalu, ya umpama guru murid tak ada kalu suara murid tak. Mendengong jua. Jadi ditangati Tuhan. Anu, khaufan nisyan, faqala qila la ta'jal biha, jangan handak badadas kaitu. Artinya nyawa pasang talinga aja, biar aja Jibril membacakan, kena unda nang mahapalakannya. Jadi ini adalah salah satu daripada jalan urang pahapalan. Kalau kita handak mahapal itu, kalau ada seseorang yang membacakan, kita mendengarkan bacaan aja. Jangan digiringakan, sambut saluangan kan apa ngarannya sambut. Jangan kaitu. Nah, itu cara-cara aja tadi. Faqala qila la ta'jal biha innaka la tansa, ikam kada batahaan, kada ingat. Fala tat'ab nafsaka bil jahri biha. Oleh sebab itu jangan ikam menyusahakan diri ikam dengan umpat menggiringi benyaring. Jangan. Innahu ta'ala ya'lamul jahra minal qawli wal fi'li. Allah tahu aja kata-kata nang nyaring kah, wa ma yakhfa nang artinya gamat kah minhuma. Lah, gawian, perkataan Tuhan tahu aja. Suanu apa? Wa nuyassiruka lil yusra, lisyari'ati sahlati wal Islam. Kami akan memudahkan engkau ya Muhammad bagi syariat nang mudah, yaitu Islam. Jadi syariat Islam ini mudah, coba sumbahyang aja. Mun kada kawa badiri baapa, kada kawa duduk baapa. Nah, itu mudah aja nya. Mudah aja. Untuk Allah, telat waktunya mengodok, mudah aja. Fadzakir bil Qur'an in nafa'atiz dzikra. Handaklah ikam Muhammad mamadahi akan kaum engkau dengan Quran. Jadi Nabi ini mamadahi jangan sampai kada bakitab. Nah, mamadahi kaumnya disuruh bakitab. Kitabnya Quran. Jadi Quran ini dibacakan, itulah sudah papadah lawan umat. Lamun kada bakitab lagi, kada baquran lagi, iya ngarannya tu omong aja lah. In nafa'atiz dzikra. Nah, sesungguhnya manfaatlah itu peringatan. Siapa nang dapat manfaat kepada peringatan itu? Man tadzakkara, yaitu urang-urang nang maambil ingat jua. Siapa urangnya? Al-mazkura fi sayadzakkaru. Urang itu disebut di dalam ayat sayadzakkaru. Jadi al-mazkura itu naat kepada man tadzakkara. Si mannya nitu nah, ya al-mazkura. Hati-hati kam ta mun kada badabit di bawah al-mazkur tu naat kepada man, ngalih banar ta mamaham. Man tadzakkara. Siapa urang nang tadzakkar itu? Yaitu al-mazkura fi sayadzakkaru. Nang akan disebut di dalam sayadzakkaru, yaitu man yakhsya. Paham lah ta? Jadi nang man tadzakkara yaitu man yakhsya. Yakni wa illam tanfa wa naf'uha li ba'din wa adamu naf'i li ba'din akhar. Ringkasnya, Quran itu sampaiakan aja, walaupun ada di antaranya nang kada maambil manfaatnya, tetapi tetap ada manfaatnya kepada sebahagian daripada nang mendangar. Jadi kada ada Quran itu nang kada beberkat, musti ada berkatnya. Kada wahini kena. Mengerti kah ikam ta? Ringkasnya, tang jangan ja bapapadah itu lamun kahada Quran nang dibacaakan. Paham kah ta? Jadi andai kata tuntung misalnya nah, Nang kita nang tamat kiranya, buliki pulang maulah ikam. Nah, mau jua lah. Nasihat pang lah. Tapi kena dulu diistikharahakan dulu. Wa sayadzakaru biha man yakhsha. Nah, ya nang tadi nang janji sidin tadi dah lah. Nah, itu sayadzakaru biha, lagi akan maambil nasihat, biha dengan itu zikra tadi, man yakhsha, yakhafullaha ta'ala. Nah, ini jadi nang mau maamalakan isi Quran, suruh Quran begini dipakainya. Tangatan-tangatan di Quran ditinggalakannya siapa yuk? Urang nang takutan dulu. Takutan dulu, amunnya wani kadada harapan. Jadi suruh-suruh begini kada mau tak. Ditangati ulun begini masih haja. Kanapa inya kada takut? Nah, ini pujian Tuhan kepada urang nang takut. Saka ayati fadzakir bil Quran man yakhafu wa'id, ya kah? Nah, fadzakir bil Quran man yakhafu wa'id. Wa yatajannabuha, kita lawan guru jadi mintu jua bila takutan lawan paguruan tu, napa nang disuruh sidin mau am tak, nang ditangati sidin tu ninggalakan. Asal takutan aja, lamunnya kada takutan kada mau. Nah, lawan Tuhan gin sudah kaya itu, apalagi lawan artinya sesama kita. Wa yatajannabuha ay zikra ay yatrukuha janiban la yaltafitu ilaiha al ashqa. Tapi jar sidin nang bajauh daripada peringatan itu, maksudnya meninggalakan peringatan tadi di higa aja, kadada ditoleh-tolehnya, al ashqa bimakna syaqiyu, ya kah? Artinya urang nang cilaka, ail kafiru. Alladzi yaslan nara al kubra. Urang kafir itu ya urang cilaka, cagar mamasuki akan naraka nang basar. Jadi yasla maknanya yadkhulu. Nah, cagar mamasuki akan naraka al kubra nang gonol. Jadi naraka tu dua lah, ada gonol, ada halus. Nang gonol itu wahiya narul akhirah. Api nang di neraka tah, itu nang gonol, iya ngaran narul kubra. Wasugra, iya narul dunya. Api nang halus nang di sini. Habis summa, kemudian sesudah masuk dalam api neraka orang kafir itu, la yamutu fiha, fayastarihu atau fayastariha, fayahya hayatan hani'atan. Inya mati kada di situ, ya kanya mati kan istirahat, kada merasa sakit. Padahal hidup kada jua, kanapa? Kada senang. Jadi mati kada, hidup kada. Ya ka mati sama sekali, kada ada merasa sakit. Ya ka hidup lapang. Jadi ini la yamut fiha wa la yahya. Hayatan hani'atan. Ujar kita kasihan sakit babanaran di dalam situ dan urangnya kada mati. Qad aflaha faza man tazakka tatahhara bil iman. Sesungguhnya untung banar amun Tuhan mengatakan untung, iya sudah. Siapa nang untung nih? Urang nang babarasih diri. Dimapa babarasih? Dengan iman. Jadi apabila sudah baiman, barasih dulu tah daripada kufur. Wa dzakara rabbih, dan sesudah baiman lalu menyebut akan nama Tuhan. Maksud menyebut nama Tuhan, mukabbiran, mengucap Allahu Akbar, takbiratul ihram. Fasalla, lalu sumbahyang as-salawatil khamsa, akan sumbahyang lima. Kan awalnya takbir kala. Jadi pertama urangnya dulu baiman, nang kedua sumbahyang. Wa dzalika min umuril akhirah. Nah, ini samunyaannya termasuk urusan akhirat. Baiman kan masuk akhirat jua. Nah, sumbahyang akhirat jua. Wa kuffaru Makkah mu'ridun anha, urang kafir Makkah urusan akhiratnya kada bapaling masalah. Ini urusan duniawi haja. Itu katanya. Bal tu'tsiruna bit-tahtaniyah wal fauqaniyah. Yu'tsirun ada qiraat lain. Tu'tsirun biasa. Al hayatad dunya. Tatapi wahai kafir Makkah, nyawa mamantingakan akan panghidupan dunia ini alal akhirah, atas amal akhirat. Nah, inilah sudah Tuhan menyampaikan lawan kita barataan bahwasanya urang kafir Makkah itu awaknya ini digunakannya untuk dunia, akhirat ka balakang, itu kufar Makkah. Kapada kita ini supaya jangan menuruti. Kita dibanyaki akhirat, dunia jangan ditinggal jua, ujar urang bahari, akhirat dijunjung, dunia dikilik. Lah, jangan tapaling. Ujar urang bahari tah. Hayatad dunya alal akhirah. Wal akhiratu al mustamiratu ala jannah khairun wa abqa. Akhirat itu jar Tuhan udah padahkan lah. Masuk aja pang surga akhirat jua lah. Itu lebih bagus sebenarnya daripada dunia ini. Mana kekal, mana bagus. Dunia sama dunia aja dulu kita aduk. Ini nang aja. Ini nah, talarang tapi taawit. Ini murah tapi cepat banar rusak. Mana hati kita katujunya? Ya larang sedikit, yang awitnya nih tuh. Nih, ini nah yang kada tapi bagus nih, tapi awit. Nih, ini bagus lihatan aja tapi sikap banar luntur. Mana ikam milih ya? Ha? Nah, mesti biar aja uhu tapi awit. Apalagi mana kada uhu, mana awit. Itu akhirat. Nah, apalagi urusan dunia kurang lebih aja kita. Wala tansa nasibaka minad dunya, ada jua pang, tapi itu pang tadi itu nomor di belakang tah. Nomor apa? Nah, nomor apa di belakang? Baru urang pang sumbahyang jua kita. Ya kalau kena aja menuntungakan ngatam. Tutup toko dulu, sembahyang dulu, kena aja menonton orang berjualan, kawalah makai. Kawalah makai. Nah, ini pakainya wal akhiratu khairun. Nah, wa abqa ini pakainya sudah aja orang dahulu dulu ini dulu. Nah, di mana kali Padang? Kabarang kita di mana-mana kaya ikam tadi kan kena sembahyang dulu, urusan ini dibiarkan aja. Sambungannya begitu nah. Kawalah. Kawa ya? Kawa ya? Dicoba ya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza ay iflaha man tazakka. Bermula mauntungakan lawan urang nang baiman, wa kaunal akhirah khairan, dan keadaan akhirat tu bagus pada dunia, la fis suhufil ula. Artinya nang mamadahakan urang baiman untung, itu di dalam suhuf ada tulisan itu. Dan pulang akhirat itu lebih bagus daripada dunia, itu di suhuf pun ada. Di Taurat pun ada, kada di Quran aja tah. Nah, jadi inna hadza ay iflaha man tazakka wa kaunal akhirati khairan itu la fis suhufil ula ay munazzalati qablal Quran. Suhuf tadi sebelum Quran. Nah, siapa itu suhuf tadi, kemana turunnya? Suhufi Ibrahim wa Musa. Ya, nah itu. Nah, lamun rahatan sumbahyang tu jangan dibaca-baca alaihimassalamnya, itu laisa fi mahallih. Suhufi Ibrahim wa Musa. Suhuf tu berapa? Wa hiya asyru suhufin li Ibrahim, 10 suhufnya lawan Nabi Ibrahim, wa Tauratu li Musa. Kalau Taurat kan tahu aja sudah. Nah, Suratul Ghasyiyah. Makkiyatun sittun wa isyruna ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Hal qad ataka, sesungguhnya datang kepada engkau haditsul ghasyiyah, cerita kiamat, al kiamati, li annaha, karena bahwasanya kiamat itu, kenapa jadi kiamat dingarani ghasyiyah? Karena kiamat itu taghsya al khalaiqa. Nah, itu meliput akan seluruh makhluk. Dimapanya meliputi? Bi ahwaliha, haru-haranya sunyaan makhluk kena. Jadi maknanya ghasyiyah itu namanya semunyaan makhluk kena. Wujuhun yauma idzin. Beberapa muha pada hari kiamat itu, ubbira biha 'aniz dzawati li maudhi'ain, khasyi'atun dzalilah, beberapa muha hari kiamat itu kena hina, tertunduk. Amilatun nasibah. Nah itu, amilatun nasibah. Dzatu nasabin, yang mempunyai apa? Kapayahan, wa ta'abin, kasusahan. Kanapa? Bis salasil wal aghlal, kalu diikat lawan dibalanggu. Muha nitu, jadi batis tangannya dijarat urang, dibalanggu urang, muhanya tertunduk mungkin nah. Ada kan, maka banyak muhanya nang kaya itu. Nah, selain daripada kaya itu, pulang tasla atawa tusla naran hamiyah. Lalu pulang dimasukakan akan api nang panas. Bi dhammit ta tus, wa fathiha tas, tasla naran hamiyah. Memasuki ia akan api nang panas. Tusla, dimasukakan ia ke dalam api nang panas. Nah, itu tusqa min ainin aniyah. Disiram atau apa? Di apa namanya? Diluruk min ainin aniyah, daripada ainin aniyah, daripada sumbar. Sumbarnya aniyah syadidatil hararah, nang basangatan panas. Mana urang tatunduk, batis tangannya bajarat, lah, mana awak termasuk dalam api, dimandii urang lawan api pulang. Lawan banyu api, banyu panas. Entu laisa lahum ta'amun, makanan dibari jua pang, tapi illa min dhari'. Kadada makanan lain kecuali dhari'. Ada jua kalu makanan ta, tapi dhari'. Nah, apa dhari' itu? Wa nau'un minasy syauki. Itu semacam daripada puhun baduri. La tar'ahu dabbatun. Kayanya mau pang memakan akan dia binatang, binatang nang kada baakal, kada akan memakan jua baduri. Tapi urang nang di dalam neraka ini urang kalaparan, kada kisah tutuinya tu lah. Nah, itulah kita nah, mudah-mudahan selamat. Nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allah, la tar'ahu dabbatun li khubsihi, karena apa kita jahat. La yusminu. Nah, itu. Lamunnya dimakan paling banyakan balamak lah. Kada malamakakan. Wala yughni min ju', dan kada mahilangakan. Wala yughni wala yadfa'u min ju', kada sama sekali mahilangakan lah lapar. Wujuhun yauma idzin na'imah. Nah, ini nang kita handak nih. Ada pulang beberapa jua pulang muha nang hari kiamat tadi na'imatun hasanatun. Nah, bagus-bagus muha sana di sana. Biar di sini kada tapi bagus, di sana kena bagus-bagus. Nah, napa? Li sa'yiha fid dunya bit ta'ah, kalu inya waktu di dunia nang paibadat. Nah, kalu paibadat ini kawa lah paibadat amun kada alim dulu. Nih, ya lah. Mun paibadat kada alim, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mun urang sudah bailmu, han nyaman handak mamakai itu nyamannya, sababnya ada sudah alatnya. Nyaman kah? Lamun kadada lagi apa? Nah, itu. Nah, jadi artinya nang ini, kenapa jadi naimah hasanah? Li sa'yiha fid dunya bit ta'ah. Karena inya bausaha di dunia dengan ibadat. Radiyatun fil akhirah. Jadi di dalam dunia tadi inya baibadat, paham lah, Kak? Nah, itu hari kiamat tadi muhanya bagus nangnya. Jadi lamun handak baik rupa di akhirat, baibadat di sini. Lamun di sini kita nangnya tarupa sudah bengol, baibadat pulang kada tapi rajin, maksiat aja rajin, umana bengol dua kali nangnya indah. Indah ikam katuju lah. Dua kali bengol, makanya. Kada handak dua kali bengol. Kawa. Radiyatun fil akhirah. Mana muhanya senang nih, mana hatinya lapang. Kenapa jadi hati lapang? Lima ra'at sawabahu. Karena inya melihat sawabal sa'yi tadi. Sawabal sa'yi tadi. Artinya upahan, upahan amalnya. Sawabahu, sawabal sa'yi tadi, nang sa'yi tadi. Melihat upahan itu kan sudah ajujannya tenang aja. Muhanya bagus pulang, hatinya senang. Amun muha bagusnya, hati pusang, hilang kebagusan muha tadi. Saya lihat ikam, bini-bini tah, make make up, make up napa? Itu bawa menangis, kadada kisahnya tadi. Mata nang pina balapis nitu bulunya, kadada kisah menangis. Ya lah, biar nang kaya ini aja nah, kadada ba-make up aja tapi itu. Nah, kan kada dulak dipandang kan. Nah, ini. Tapi mun handak kena di sana nang hebat, no, serupa gigi kena rata di sana, hidung mancung, mata galak. Hei, hebat lah itu potongan kena. Biar di sini nah bilang ya Allah. Di sini ya, baibadat aja. Ham, jadi matinya pondokannya untung banar. Ini calon urang baibadat sebab menuntut ilmu. Mun kada alim itu kan ibadah. Matinya rajin lagi menuntut ilmu, ya Allah. Nah, itu insya Allah alim aja. Nah, ya, amin tu urang. Habisnya, fi jannatin aliyah. Oh, lamun muha aja bagus, lamun hati aja lapang, tapi duduk mah di tanah, kada nyaman jua. Bagaimana fi jannatin aliyah nangnya di dalam surga. Surganya pulang, lamun randah, ngalih jua, kalau itu kabaahan. Nah, tinggi, aliyah, tinggi lah. Itu jua guru kuta. Nah, hissan wa makna, tinggi ini mana artinya bentuknya tinggi, mana hakikatnya pun tinggi jua pulang. Hissan wa makna masalah aliyah ini. La tusma'u atawa yasma'u. Lah. La tasma'u toh, atawa la yusma'u ini tuh. La tasma'u atawa la apa? La tasma'u atawa la tus, la, salah, la yusma'u minta. Anu, la tasma'u atawa la yusma'u. Bil ya'i wat ta fiha laghiyah. Kadada kadangaran namanya di dalam surga itu namanya anu laghiyah. Napa makna laghiyah? Nafsun zatu laghwin. Ai hazayanin kan kata-kata sia-sia itu kadada. Nah, ini surga. Surga itu kata-kata nang sia-sia tidak ada sama sekali. Bagaimana majlis mintu jua kadada, nang kada bafaedah itu kadada. Ya kan? Sunyi barataan mendangarakan kalam Allah, sunyi barataan mendangarakan tafsirnya, sunyi barataan apa? Mendangarakan apanya? Hadis Rasulullah. Ha, batuk pun kada kadangaran mun ditukupi. Itu seakan-akan surga. Nah, itu sekali talih lah. Nah, itu surga nang kaya itu, Kak. Kita tahani ya batuk. Ditukupi mintu kan Nabi menyuruh tamintu jua, mun kita batuk tamintu, mun kita wahin tamintu jua. Sakira jangan tapi nyaring suaranya latuk-latuk. Di surga kada ada lagi kada nang kaya itu. Tanang sama sekali umat surga lah. Surga. Nah, itu fiha ainun jariyah. Di dalam surga itu namanya ada sumbar. Sumbarnya kada karing. Ainun jariyah. Sumbar nang terus babanyu. Nah, kada bisa karing. Kita sini karing lah. Nah, lalu kena bacibuk. Bil ma'i bima'na uyun. Nah, fiha sururun marfu'ah. Nah, di dalam surga pulang ada sariri. Ranjang. Ranjangnya kaya apa nih? Marfu'atun, tinggi. Tinggi ranjangnya. Ha. Zatan, zatnya tinggi. Wa qadran, ukurannya tinggi. Nah, wa mahallan, wadahnya pun tinggi jua kamar ta. Namun mintu jua nih, kadada makanannya, ada minumannya. Wa akwabun aqdahun, dan ada pulang mangkok-mangkok cagar wadah minuman nih di dalam surga. Mangkoknya nih la urya laha, kadada tangkai. Lamunnya batangkai, bukan nang kaya ini nah batangkai, lalu urang minum sabelah sini nih, sajihat aja kalo, sajihat aja. Coba munnya kada sing tangkaian, kulilinakan aja. Nah, itu caranya. Nah, itu. Kada sing tangkaian. Itu nang di surga. Di mana tadi? Maudu'atun, diandak. Di mana? Ala haffatil uyun, di kuliling sagala sumbar tadi. Ini sumbarnya ada kalo tadi. Di higa-higa sumbar itu bakulilingan cangkirnya ada aja. Situ tadi. Mu'addatun li syurbihim, gasan kita minum. Mu'addatun, gasan, li syurbihim, kita minum. Disediakan artinya gasan kita minum. Habis sudah. Wa namariqu wasaidu. Ada pulang nang, nah, wasaid. Napa? Bantal. Nah, masfufa ba'duha bijambi ba'din, yusnadu ilaih. Nah, dilapis-lapis nang bantalnya kada sabuku aja, dua tiga buku. Gasan baapa nah, cendeng-cendeng. Oh, enak. Dua tiga buku dengan bantal. Mun bantalnya tu kada batilam, kada rami jua. Ada tilamnya, wa zarabiyyu busutun. Atawa busutu tanafisa. Laha khimlun. Nah, ada tilam nang laha khimlun, mempunyai angsal. Tilamnya ada baangsal. Mun busa baangsal lah? Kada. Amun tilam nang anu tu baangsal, nah, apakah kapuknya, angsalnya tahu nah. Angsalnya tak baangsal itu. Nah, di sana, mun di sini kompekan lah, pondokan lah. Kompekan aja, pian. Seminggu-minggu tu kita jamur di sini, insya Allah di sana kena. Nah, kada bajamur lagi, di sini menyelalain jamur, iya. Jamur perawatan kehujanan datang di sekolah empat. Pulang-pulang. Nah, itu, di sana kalambunya hebat, nang di sana yang model tile. Sarang harum pulang lah di sana, kada sana sini pulang. Kalambu keramat. Kita balik. Iya, buntut ampat. Ya lah, buntut lawang lah seluruhnya, sakulilingan lawang aja. Nang di sana no, bujuran nang di sana hebat, tapi di sini tak, anak nah hebat, ayu jua. Ya Allah, mabsusatun nang si tilamnya itu mabsusah, maknanya mabsutah. Ya, kita bauraian aja. Jadi kada basalang maurai lagi. Nah, afala, merasa handak kalau sudah ke sana ih. Afala yanzuruna, ay kuffaru Makkah nazara i'tibar ila ibil. Orang nang kafir-kafir Makkah ini kenapa mata kada digunakan? Ya apa pang onta itu nah dipikirakan. Karena onta itu adalah isinya kakuasaan Tuhan. Maksud isinya ta, ujar kita menunjukakan kakuasaan Tuhan. Ya kainya memikirakan akan onta itu. Ingat am lawan kakuasaan Tuhan, baiman am. Kalunya ni matanya kada melihat tapi kada memikirakan. Nah, iya ni ta. Ujar Pakacil Kursani, mata iya banar kalikir. Tarang tapi kada mikirakan, iya artinya. Nah, urang tu kalu napa nang dilihat dipikirakan. Apa yang dilihat, kaifa khuliqat, bagaimana Tuhan maulah. Wa ila samai kaifa rufi'at, langit lah Tuhan maulah, lihatnya, maangkatnya kada ada sing tihangan, artinya Tuhan kuasa. Nah, ya kaya ingat kita kakuasaan Tuhan, mau baiman. Wa ilal jibali kaifa nusibat, gunung kenapa cagatakan Tuhan. Wa ilal ardi kaifa sudihat, bumi lihati rata. Nah, balain pada mazhab ahli falak nih. Ahli falak bumi ini bulat nih. Ada Tuhan madahakan rata. Tapi kada tasalah jua. Kalu pang rusak itikad, ada kada. Ya kah? Ini ilmunya. Ay busitat nang jadi rata ka tanah tah. Fayastadilluna biha ala qudratillahi ta'ala. Apabila mau memikirakan nang tadi, mulai di onta, di langit, di gunung, di bumi. Ya, kamu mau mikirakan itu, mesti tahu ka kudrat Allah wa wahdaniyatihi. Nah, wa suddirat ibil, kanapa jadi ibil nang diandak Tuhan badahulu? Ya kapang, afala yanzuruna ila samai kaifa rufi'at. Kanapa ibil badahulu? Nah, wa suddirat, dan dimulai ia, ia siapa nang? Arba'ah. Jadi suddirat tu ada ia dalamnya kembali kepada nang ampat, jadi arba'ah. Kita kudu tapi arba'ah nya bakas bulak baru dah. Nah, soalnya nang ampat macam, pertama ibil, kedua sama, ketiga jibal, keempat ardi. Jadi nang ampat ini dimulai Tuhan dengan ibil. Kenapa? Li'annahum, karena si ibil asyaddu mulabasatan laha min ghairiha. Li'annahum, karena mereka itu katuju banar lawan napa? Onta bilang jalan sapisah. Nah, jadi nang kaya saran langsung ini aku duduk dia kan. Ada qauluhu sutihat zahirun. Bermula firman Allah nang sutihat, fi annal arda sathun, menyatakan bahwasanya bumi rata. Wa alaihi ulama'us syar'i. Dan itulah yang dipegang oleh ulama syarak. Bumi itu apa? Rata, dalilnya Quran. Kurota atau la kurotun, kada bulat seperti bola, kada. Kama qala ahlul ilm, bagaimana pendapat ahli falak. Wa illam yanqadha ruknan, sekalipun pendapat ahli falak itu kada merusak akan kaedah, akan kaedah napa kita itu, itikad tadi, kada merusak akan itikad. Nah, jadi kada kanapa bulat kada rusak iltifat. Tapi lamun nang sabujurannya lah, rasakan tengah. Jadi bakalahi baca. Nah, itu wa illam yanqadha, sekalipun kada merusak. Iya, iya, siapa? Iya, si maqam. Fadzakkirhum, wahai kakasihku Muhammad, handaklah ikam bari peringatan akan mereka itu. Dimapa cara-caranya memberi peringatan itu, dimapa? Ni'amallah. Segala nikmat dulu nang disambat-sambatakan. Nah, ini caranya. Ini caranya. Jadi kita nih mun handak mengobati diri itu jua ingatakan nikmat Tuhan supaya iman kita bertambah. Lamun urang kafir tadi supaya beriman. Mun urang nang beriman ingatakan supaya bertambah imannya. Ya kah? Nah, kemudian nang kita jadi ihya itu kan kah? Jadi caranya bagus itu nah. Wa dalaila tauhidihi, akhirnya kita sampai kepada wahdaniyat Tuhan, tah pandangan, tah paham lah, jalan syukur itu dulu. Innama anta mudzakir, engkau ya Muhammad memang tugas mudzakir. Jadi tukang apa? Papadah. Lasta alaihim bimusaitir. Ikam ini Muhammad jangan mangarasi, jangan memaksa atas mereka. Nah, ini jadi Nabi Muhammad ini kada memaksa urang. Kada kadada kan Nabi memaksa tu kadada. Sidin memberi peringatan, menyampaikan nih ya, memaksa tu kadada misalnya. Bukan kita tu lamun kada dipaksa urang nyaman kalo, mun dipaksa urang ngalih kalo lah. Itu jadi Rasulullah ni kadada memaksa tah. Madahkan ini lurung surga ni, lurung neraka terserah inya. Habisnya terserah inya, ini nurun nang sekira nyawa naik kelas, nah ini supaya anu terserah inya lagi. Nah itu, lasta alaihim bimusaitir. Engkau tiada memaksa kepada mereka, wa fi qiraatin bisad, musaitir. Pada latin, ai bimusallitin, memaksa mengarasi. Wa hadza qabla amri bil jihad, ini sebelum disuruh jihad. Illa lakin man tawalla a'rada iman wa kafara bil Qur'an fa yu'adzibuhu Allahu adzab akbar. Apabila urang bapaling dari baiman, kafir artinya. Dan pulang kafir pulang lawan Quran, lawan Tuhan kada percaya, lawan Quran kada percaya, fa yu'adzibuhu Allahu adzab akbar. Urang itu bakal disiksa Tuhan azab nang besar. Napa tafsirnya azab nang besar? Yaitu azab al-akhirah. Azab nang kada gonol pang, tentu ada lah. Tentu ada. Nah, ini nah, wal asgharu azabud dunya. Nah, bil qatli, tabunuh, wal asri, tertangkap. Inna ilaina iyabahum ruju'ahum ba'dal maut. Kepada kamilah bahabis makhluk tu bulik imbahnya mati. Urang baiman untung badapat zakat lah. Nah, nang kafir ini napa? Dapat siksa. Tsumma inna alaina hisabahum. Allahumma shalli ala sayyidina. Ya, kemudian kepada kamilah hisab jazaahum. Artinya balasan. La natrukuhu, jaza tadi abadan. Nah, suratu Wal Fajri makkiyatun aw madaniyatun salasuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri ay fajri kulli yaumin. Demi fajar saban hari. Nah, ini disuruh supaya kita jangan sampai bangun kasiangan. Bujuran itu jar guru khususnya aku nanya kada dengar kan mungkin mendengar makasih guru bahari. Wal fajri ay fajri kulli yaumin, supaya kita jangan bangun kasiangan. Walayalin asyrin, supaya kita beribadat di dalam nang 10 hari ini, 10 malam ini. Nah, itu asyri Zulhijjah. Ibadat seperti itu afdal tak? Wasyaf'i zauji. Nah, itu. Dan demi artinya apa? Asyaf'i hitungan nang ganap. Wal watri hitungan nang ganjil. Nah, itu supaya kita jangan dibunguli urang. Jadi jar guruku supaya belajar berhitung. Nah, ini mata manik matika. Nah, ini. Saja 5.000 bujur jua lah. Kita mau duit 10.000. Nukar enam aja. Yang kurang dua, akun jua. Napa kada ada wasyaf'i wal watri? Nah, entah. Kada tahu. Dikurang tambah. Wasyaf'i az-zauji wal watri. Nah, entah. Bifathil waw wa kasriha. Lughatani. Ya kah? Jadi artinya watri, witri boleh aja itu tah. Maknanya al-fardi, ya kita apa? Tunggal. Wal laili, nah, demi waktu malam. Nah, ini supaya kita beribadat malam. Jadi guru kita nanti kerja. Nah, entah. Idza yasri, apabila itu si malam tadi datang. Muqbilan kah atau mudbiran? Nah, entah. Datangnya tadi, baik inya datang tadi napa bahadap atau datangnya bapaling. Hal, jadi disuruh jar guru kita beribadat itu di awal malam tu beribadat, di akhir pun beribadat jar guru tah. Nah, entah. Sakurang-kurangnya kita di awal malam beribadat, berniat kan akhirnya hendak beribadat jua minta tah. Tapi itu waktu napa? Nang mustajab. Habis hal fi dzalika qasami qasamun bi hijrin aqlin. Nah, apakah di dalam sumpahku itu ada sumpah nang baarti lawan urang nang baakal? Paham lah? Wa jawabul qasam mahdzufun. Jawab nang qasam-qasam itu dibuang. Nah, ini takdirnya la tu'adzabunna ya kuffara Makkata. Demi, demi, demi ini ternyata. Oh, urang kafir Makkah, nyawa cagarnya unda siksa jar Tuhan. Tapi dibuang itulah. Nya qasam itu menghadirkan kepada jawab lah. Nah, Alam tara ta'lam ya Muhammadu kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Wahai kakasihku Muhammad, ikam kada tahukah bagaimana aku berbuat dengan si Ad itu? Ad itu apa? Irama, yaitu Iram. Hiya si Iram nih, Ad al-ula, fa Irama atfu bayanin. Arti ataf bayan kan nafsu mudhaf, ya mudhaf ilaih. Nah, itu au badalun. Nah, itu wa muni'as sarfa, kanapa jadi Irama, kada boleh Iraman, Iramin, Iramun, kada boleh berbaris dua. Oh, lil alamiyah ngaran, wa ta'nis pulang. Paham lah? Dzatil imad. Nah, itu au badalun. Nah, itu wa muni'as sarfa, kanapa jadi Irama, kada boleh Iraman, Iramin, Iramun, kada boleh berbaris dua. Oh, lil alamiyah ngaran, wa ta'nis pulang. Paham lah? Dzatil imad. Si Ad nini nang iya Iram. Bubuhannya nini nang kada ada sama sekali nang capak. Urangnya tinggi-tinggi. Nah, itu ujar kita panjang bacaan. Nah, ini dzatil imad, dzatit tul. Imad maknanya tul. Ini tinggi banget. Kana tulut tawil minhum arba'a mi'ati dira'in. Nah, itu tingginya itu 400 hasta mereka. Hasta mereka ditaku badabit bizira'ihim jar. Nah, itu hasta urang itu jua. Mak, pernah 400 hasta, jang hasta.